Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Karl Frederik Danielsen ineqarnermut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisutut sisamanngormat ivertinneqarpoq. Taamaalilluni Simon Simonsen naalakkersuisuuffigisimasaani naalakkersuisunngorpoq. Simon Simonsenip stressimik napparsimalluni oktoberip naalernerani naalakkersuisuuffimminiittut sulinngiffeqalerpoq. Maannalu naalakkersuisuujunnaarluni Inatsisartunut ilaasortaaqqilerpoq. Karl Frederik Danielsen Nanortalimmi Atuarfimmi pisortatut atorfeqareerluni naalakkersuisunngorpoq. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut kattuffianni siornatigut siulittaasuunikuulluni. Karl Frederik Danielsenimik naalakkersuisunngortitsinermut atatillugu upernaaqqinnersinermiilli naalakkersuisut taarseraasimaqisut partiit arlallit uparuarpaat. Tamatumunnga akilluni Kim Kielsen oqarpoq naalakkersuisunut ilaasortassamik qinersigaagamik siunnerfik ataasiinnaasartoq, tassalu nukittuumik inissisimanissaq. Kisianni nappaat imaaliallaannarluni takkussinnaasartoq oqaatigalugu. Kim Kielsenip ilanngullugu ilisimatitsissutigaa sulinngiffeqarallartup Sivert K. Heilmannip naalakkersuisuni ilaasortaaginnassanerluni maanna eqqarsaatigigaa. Sivert K. Heilmann pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisuuvoq. Naalakkersuisooqatigiit taakkununngalu ikorfartortaasut Demokraatit kiisalu Inuit Ataqatigiit aappaagumut aningaasanut inatsit Inatsisartuni ataasinngormat akuersissutigaat. 2019-imut aningaasanut inatsimmi Aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut ataatsimiittarfianni saqqummiummagu partiit amerlanerussuteqartut ilalerpaat. Aningaasanut inatsit 2019-imoortoq naammattusaarfiusariaqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa suliarpassuit aallarnisarneqarput aamma aaqqissuusseqqinnerit annertuut aalisarnerup tungaatigut ineqarnermut akileraartarnermut ilinniartitaanikkut aatsaat suliassat oqimaatsoq ornippagut, taamaattumik uani naammattusaarinertut piareersarnertullu ukioq 2019 taanna atortussaavarput aamma ukiut aggersut aningaasaqarnerput ingerlalluaannassappat naammattusaarfigingaatsiartariaqarparput. Partiit illuatungiliuttut, Partii Naleraq kiisalu suleqatigiissitsisut aningaasanut inatsit aappaagumoortoq isumaqataaffiginngilaat. Inunnik isumaginninnermi sullissinerup annerusumik pitsanngorsaavigineqannginnera suleqatigiissitsisunit pakatsissutigineqarpoq, Partii Naleqqamillu ima tunngavilersuipput. Pilliutigineqarmata pissakinnerit, taava illoqarfiit mikinerit, nunarput tamaat ineriartornissaanut oqariartuuteqartaraluartoq. Pilliuteqangaatsiarluni taama inissittoqarnera soorunami uagutsinnut pakatsinanngitsuunngilaq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aningaasanut inatsit amerlanerussuteqartunit akuerineqarnera nuannaarutigaa. Tassa soorunami nuanneqaaq partiit taama amerlatigisut tunuliaqutsermassuk. Tassa Inatsisartuni 90 procentiisa tamanna tunuliaqutserpaat. Ikinnerussuteqarluta naalakkersuineq pilersitsinikuuvugut soorunami naatsorsuutigisimanngilarput taama qaffasitsigissasoq procentinngorlugu, kisianni angusaq kusanaqaaq. Aningaasanulli una inatsit ulluinnatsinnut qanoq sunniuteqartartoq. Ulluinnarnimi pisiassatta qanoq akeqassaneri atuakkami aamma tassani aalajangersarneqartarput. Aningaasaqarnikkut imminut napatinneq. Inatsisartuni ilaasortat uku inuiaqatigiinnit qinigaallutik uani inersuarmi issiasuupput. Ukulu atuakkat tassa aningaasanut inatsisit taakku isumaqatigiissusiornerisigut ilusilersugaasarput. Pisiniarfinni pisiassat akii assersuutigeriartigit, maanimi pisiassat soorlu kaffit, tiit, mamakujuit allallu akitsuusersugaaneri nunatta karsianut iluanaarutigineqartarput. Pisisartullu pisiniaraangamik tamanna eqqarsaatigisarneraat Nuummi pisiniarfissuit ilaannut paasiniarparput. Una atuagaq suunersoq nalunngiliuk? Naluara. Eqqarsaatigineq ajorpara una akitsuutikujuit. Taamaallaat immaqa akikillisaagaangata pisisarpunga. Aappaagumut aningaasanut inatsimmi sukkunut, kaffinut, tiinut sukkulaatinullu nunatsinnut eqqussinermut akitsuutit 50 millionit koruunit nunatta karsianut isertitsissutaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Juulleriartorneranilu sukkulaatit pisiniartartunit pisiarineqarluartarput. Ingerlalluarput. Ja. Tassami soorunami makku, soorlu makku ila juullimi malinnaartumik sipaallaqqissut niuernialereerput ila. Sapaassuimmi qallitillugit pisiniat alianaarsaarnissartik pingaartitarisarpaat akitsuutillu eqqarsaatigineqangaarneq ajoraluartut nunatta aningaasaqarneranut tapertaasartut ilagaat. Ukiumut ataasiarluta juullisiortarpugut. Ila nuannisartussaavugut amigaateqassagiga. Aningaasanut inatsit ukiut tamaasa suliarineqartarpoq, partiillu akornanni isumaqatigiissutit anguniakkallu Inatsisartuni amerlanerussuteqartut akuersissutigisaat atuakkami tassani ilusilersorneqartarlutik. Royal Greenlandip Ilulissani suliffissuani sulisartut 55-it tunisassiassaaleqinerat pissutaalluni tallimanngornermi novembarip ulluisa 23-ani angerlartiinnarneqarallarput. Sulisartut ilaat angerlartinneqartoq tamanna pillugu imaqarpoq: Nuanniittupilussuuvoq suliinnartuulluni atorfissaqanngitsutut misiginarluni. Qamani suliffissuarmi sulisartut ilaat Aqqalu Tobiassen sulisartoqatinilu 55-iullutik tallimanngormat angerlartiinnarneqarallarput. Nuanniittupilussuuvoq, imaattoq suliinnartuulluni assut nuanniippoq, qanoq atorfissaqanngitsutut misiginarluni. Aqqalu Tobiassen 44-nik ukioqartoq Royal Greenlandip Ilulissani suliffissuani ukiut 30 tungaanut sulisarpoq. Angerlartitaanissanilu tikillugu suliffissuup immikkoortuisa ilaanni suleqatigiiaanut aqutsisutut inissisimavoq. Uanga suliffiga uummateqarfigalugu sulissuugama taavalu pikkunartupilussuuvoq formanditut atorsinnaanngitsutut inissitaalluni. Sulisartunilli 55-inik angerlartitsiinnarneq allaqqunneqarsinnaanngitsoq Royal Greenlandimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Silap ajoqattaarnerani pisat apparujussuaramik. Ilaatigullu angallatit ataasiakkaat aamma ajoquteqarlutik. Ilaasalu aamma pisatit ikigalugit Sisimiut eqqaani raajaqarluarnerummat takanunga aalisariarlutik aalajangernikuupput. Taamaakkaluartorli Aqqalu Tobiassen isumaqarpoq Royal Greenland tunisassiassanik tikisitsilluni eqqanaarsarnerusimasinnaagaluartoq. Eqqanaarsarneq piareersarparput aammalu tikittoqangajalereerput uani allaanerussutigivaa, silarlunnerullu pisallu appasinerisa siusippallaamik takkunnerat. Sapaassuilli nalliutilermata aatsaallu januaarimiit sulisut angerlartinneqartut ilaat aggersarneqaqqinnissaat naatsorsuutigineqarmat Aqqalu Tobiassen eqqornerlunneqarpoq. Nuanniittupilussuuvoq aningaasaq immaqa atorfissaqaleruttortoq angerlartitaalluni nuanniittupilussuuvoq. Royal Greenlandip Ilulissani suliffissuani Kinamiunik Filippiinerinillu 22-nik sulisoqarpoq. Taakkua atorfinitsinneqarnerminni sapaatip akunneranut 40 tiimit sulisarnissaminnut isumaqatigiissuteqarmata sulisiinnarneqartut suliffeqarfissuarmit ilisimatitsissutigineqarpoq. 100 millionit koruunit tassa Narsap eqqaani Kuannersuarmi saffiugassanik qaqutigoortunik uranimillu piiaavik ammarpat sulisunit akileraarutitigut isertinneqartussatut naatsorsuutigineqarallartut. Kuannersuarmi piiaaneq aallartippat sulisut 715-it missaaniissangatinneqarput. Taakkunannga ukiumut 100 millionit koruunit akileraarutitigut isertinneqartarnissaat maannamut naatsorsuutaagallartuni nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq. Taakkunannga nunatta karsianut 80 millionit koruunit ukiumut iluanaarutaasassasut Kommune Kujallermut 20 millionit isertitsissutaassapput. Tikisitat 35 procentimik akileraartinneqartassapput, nunaqavissut 44 procentimik akileraartassallutik. Kuannersuarni aatsitassanik piiaasoqarnissaa Naalakkersuisunit akuersissutigineqassappat nunatta karsia Kommunilu Kujalleq iluanaaruteqarluassasut suliniutip inuiaqatigiinnut sunniutigiumaagai pillugit nalunaarusiaagallartumi uani allaqqavoq. Narsap eqqaani uani Kuannersuarni piiaasoqalissagaluarpat aningaasatigut iluanaarfiulluassasoq inuiaqatigiilerinermik ilisimatooq nassuiaavoq. Det vil sige både den lokale arbejdskraft, dem der bliver fløjet ind andre steder fra. Najugaqartut, Kalaallit Nunaanni sumiiffinni allanit tikisitat, nunaniillu allanit tikisitat piiaavimmi sulineq aallartippat aningaasarsiaanit akileraarutinit 100 millioner koruunit Kalaallit Nunaata iluanaarutigissavai. Suliffeqarfissuit piiaanissamut soqutiginnittut sulinerup aallartinnginnerani isertitassanut aningaasartuutissanullu missingersuusiornissartik pisussaaffigaat. Så det vil vi vide. Sulinerup aallartinnginnerani paasereersimassavarput. Naalakkersuisummi Kuannersuarni piiaaviliorniarnermik suliniut akueritinnagu qanoq iluanaarfiusinnaanera qanorlu kinguneqarsinnaanera paaseqqaartussaavaat. Naalakkersuisut skal, inden de træffer beslutningen. Naalakkersuisut aalajangiinnginnerminni Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu suliniut imminut akilersinnaanersoq paasikannereertussaassavaat. Få nogen fornøjelse af. Taamatullu nalunaarusiortoqartillugu aningaasaliisunut aamma iluanaarutissartaat missingersorneqartarput. Virksomheden har en interesse i det. Suliffeqarfiup tamanna soqutigisarivaa. Tassami suliniutaasup iluanaaruteqarfiusinnaaneranut takussutissaqarpat suliffeqarfimmut aningaasaliirusuttoqalissammat. Akileraarutitigullu isertikkumaakkat uani nalunaarusiami missingersuusiarineqarput. Isertitaniillu taakkunannga Kommune Kujalleq aamma iluanaaruteqassaaq. De indtægter, som Kommunip akileraarutitigut maanna isertitarisartagaasa saniatigut procentinik qulinik isertitat qaffariassapput. Suliniutip inuiaqatigiinnut sunniutigiumaagai pillugit nalunaarusiaagallartumi, tassa WSB-mik nalunaarusiaq nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Kangerlussuarmi nutaamik umiarsualiviliornissaq qanilleqqippoq. Umiarsualivissammi tassungalu aqqusinissap avatangiisinut sunniutissaanik naliliineq VVM-imik taaneqartartoq Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Umiarsualivittassaq umiarsualivimmit pioreersumit kilometerinik qulinik ungasitsigisumiippoq, tamannalu pissutigalugu mittarfimmit umiarsualivimmut aqquserniortoqassaaq. Qeqqata Kommunia suliniummi sanaartortitsisuuvoq, VVM-imiillu akuersissut kommunimut tunniunneqarpoq. Qeqertarsuarmi qimmit qimuttut qallunaat qimmiinik akusaanersut paasiniarlugu qimmit sananeqaataannik, tassa DNA-vinik misissuineq januaarip qaammataani naammassineqassaaq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen KNR-imut taama oqarpoq. Qimmit qimuttut pillugit inatsisit sukaterneqartariaqartut akusaasimanersullu pillugit misissuinerit siunissami taama sivisutigisassanngitsut naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Kommune Kujallermi ukiup tullianut missingersuutit 584 millionit koruuninik aningaasartaqartut kommunalbestyrelsip pingasunngormat akuersissutigai. Kommunimut maanna akileraarutaasartoq aappaagumut allanngortinneqassanngilaq, taamaasilluni nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu 44 procentiuinnassalluni. Kommune Kujalleq 2019-imi 15 millionit koruuninik sinneqartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqartoq Kommune Kujalliup missingersuutigaa. Qaqortumi mittarfiliornissaq inissianik amerlanerusunik pisariaqartitsinermik kinguneqassasoq naatsorsuutigineqalereerpoq. Taamaammat kommunimi sulisunut naatsorsuussanik inissianik 20-nik sanasoqarnissaa 41,6 millionit koruuninik aningaasartaqartussaq akuersissutigineqarpoq. Qaqortumi mittarfiliortoqartussanngornera pissutaalluni inissiat amerlanerit pisariaqartinneqalissasut Kommune Kujallermi teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliap siulittaasua isumaqarpoq. Mittarfittaarnissamut sulisoqaleriarpat aammalu pilersinneqariarpat pisariaqartitsinerup inissianik annertusissaavoq. Kommunimi sulisunut naatsorsuussanik 20-nik ukioq manna inissiliortoqarnissaa 30 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarnikuugaluarpoq. Sanaartornissamulli pilersaarutit iluatsinngillat. Suliarimannittussarsiuussinermi sanaartornerup kvadratmeterimut akia naatsorsuutigineqartumiit akisunerunera pissutaatinneqarluni. Inissialiornissamullu aningaasaliissutit 41,6 millioner koruuninut qaffanneqarmata ukiup tulliani inissianik 20-nik sanaartornissaq pimoorullugu iluatsinniarneqassamaarpoq. Ja, tassa aallartinnissaat taakku pimoorullugit ukioq manna ingerlanniarpagut. Inissianik imaattunik massakkut Qaqortup illoqarfiata nutaartaani Qummumi inissisimasut assiginik sanaartornissaq pilersaarusiorneqarpoq. Ukiunilu tulliuttuni aamma taamak ilusilinnik Qaqortumi inissialiortoqartarnissaa pilersaarutaavoq. Imaassinnaavoq aamma 20-mi ilaatigut nangitsit aamma neriussinnaavugut 2021-mut allaat ilanngullugit sanaartorneq ingerlateqqissinnaasagipput. Nanortalimmi Narsamilu aamma inissiat pisoqalisimasut amerlammata illoqarfinni taakkunani nutaanik inissialiortoqassanersoq misissuiffigineqarpoq. Pisariaqartitsineq piffinni taakkunani illoqarfinni pingasuni aamma ilanngullugu qaqilerneqartussaavoq. Ukioq manna inissianik sanaartornissaq iluatsinngimmat tamatumuuna ukiup tulliani iluatsitsisoqassasoq ataatsimiititaliami siulittaasup naatsorsuutigaa. Sulisoqarluarnikuuvoq, misissuisoqarluarnikuullunilu taamaattumik isumalluarpunga taakkua pilersaarutit malillugit ingerlasoqarsinnaanissaannut suleriarsinnaasasugut. Qaqortumi inissialiassat ukioq nutaaq aallartippat upernaap ingerlanerani suliariumannittussarsiuunneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nunatsinni piitsuussutsimik uuttuuteqannginnerup kingunerisaanik kina qanorlu ilinerani inuk piitsutut taaneqarsinnaanersoq ulloq manna tikillugu oqaatigiuminaatsinneqartarpoq. Tamannalu allanngortinniarneqalerpoq, tassami Inatsisartut piitsuussutsimik killiliissummik aalajangersaasoqarnissaa akuersissutigaat. Nunatsinni piitsuulluni inuuneq qanoq ittuunersoq Kofoeds Skolemi atuisartup oqaluttuaraa. Elvira Güllich uinilu 2015-imi angerlarsimaffissaqaratik Tasiilamiit Nuummut nuupput Nuummi suliffissaqarluarmat. Ukioq ilivitsoq Nuummi blokkit ilaanni opgangini unnuisariaqartarput. Tummeqqanik sinikkaangat ilaanni persikkaangat sumut siatteraangaluunniit panersiivissaqarnata. Taava atisat ilaanni nassaannavittartugut. Taava ilaanni toqqortugut kina inuinnalisaanut ilisartugit. Taama inuunikuuvugut. Elvira ilinniarsimanngitsutut sulisarpoq. Suliniarneq ilungersunarsimaqisoq oqarpoq. Taamaallutik angerlarsimaffeqanngitsut ornittagaannut kialaarfimmut unnuiartorsinnaallutik oqarfigineqarput. Kommuni oqaqqeriarmat taama. Taava tupaattut aja suliffeqartungalu. Nukittalaaqqikkaluartunga. Akkeqqippoq. Ja akuerisaavusi kialaarfimmut. Kaatuppatsiatanna taamani. Qiasariaqartuguara nuannaagaarama. Kaaqqiiananngitsumik sinissuunga. Elvira Güllich 49-nik ukioqarpoq. Toqqusaamigut kræfteqarluni siorna februarimi paasivaa. Tamannali tunniutiinnarfiginngilaa. Maanna kemoterapi ingerlappaa. Elvira Güllich maanna suliffeqanngilaq taamatullu ikiorsiissutinik pisartagaqarani oqarpoq. Nunatsinni piitsuussusermik uuttuuteqannginnera pillugu kikkut piitsuunerannik Kofoeds Skolep forstanderiata oqaasertaleruminaatsippaa. Ja, det er et meget svært begreb, og det er sådan en Sunaanera paasiuminaappoq. Soorlulu oqaluttualiaq nangeqqiinnartoq. Kikkut tamarmik piitsuussusermik oqalupput, kisiannili suunera nalullugu. Oqaaseq piitsoq qanoq paasivarput? Naluara qanoq isumaqartoq. Piitsuuneq. Uanga imatut takorloorsinnaavara soorlu ineqanngitsoq. Piitsuuneq. Taanna uanga taama naatsorsuusinnaavara. Tassa illit nammineq piitsutut isigivut? Ajortarsimarpeqannginniuk pissutigalugu piitsut pisinnaavugut. Pisortatigoortumik piitsuussutsimik killiliissummik uuttuummik nunatsinni peqanngilaq. Peqalernissarlu anguniarlugu Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut siunnersuuteqarput Tamannalu Inatsisartuni akuerineqaqqammerpoq. Fattigdom. Vi ved, at der er en stor fattigdom, og når vi Piitsorpassuaqartoq nalunngilarput. Nalunnginnatsigulu tassanngaanniit iliuuseqarfiginiartariaqarparput. Suleqatigiilluta tamavitta. Allarluinnarmut saassaagut, tassa Naalakkersuisunut ilaasortat orsersornissamut kortimik tunineqartarunnaassapput. Naalakkersuisuusimasup Doris J. Jensenip kortianik atornerluisoqarnera taama kinguneqartinneqarpoq. Naalakkersuisuusimasup Doris J. Jensenip orsersornissamut kortiata atornerlunneqarnerata kingunerisaanik Naalakkersuisunut ilaasortat atorfimmut atatillugu biilerisamik orsersornissaannut kortimik tunineqartarunnaassapput. Tamanna 2017-imut Nunatta Karsiata naatsorsuutaata akuersissutigineqarnissaanut atatillugu akissuteqaammi atuarneqarsinnaavoq. Naalakkersuisunut ilaasortat biileqartitaasut taamaalillutik biili akileraartartut akiligaannik orserniaraangamikku Namminersorlutik Oqartussanut akiligassamik nassiussisalissapput. Aamma atorfimmut atatillugu biilit isumaqatigiissuteqarfiusut saniatigut biilinik allanik orsertoqarsinnaannginnera ilitsersuummi nutaami ersarissarneqarpoq. Allamut taava Novo Nordisk Fonden sukkorneq pillugu Nuummi sullissiviliornissamut millionerpassuarnik aningaasaliiniarpoq. Sukkorneq pillugu ilisimasaqarfimmik nutaamik taamatullu nuna tamakkerlugu suliniuteqarnermut qitiusoqarfik pilersinniarneqarluni. Hej. Goddag. Tikilluarit. Peqqissutsit misissortikkiartorukku. Inuunerissarfik kaffiimut takkupputit misissortikkimallutit. Misissortinnissamulli periarfissat pitsaanerulissapput. Peqqinnissaqarfik aningaasaateqarfik Novo Nordisk Fonden Naalakkersuisullu suleqatigiillutik nunatsinni sukkorneq inooriaaserlu pillugit Nuummi sullissiviliorniarput Steno Diabetes Center Grønlandimik taaguuserlugu. Jamen, det er jo rigtig, rigtig vigtigt for Grønland, fordi at Kalaallit Nunaannut pingaaruteqartorujussuuvoq, tassami inooriaaseq pillugu kiisalu sukkornermik nappaateqartut amerligaluttuinnaramik. Novo Nordisk Fonden aningaasaliinermigut nuna tamakkerlugu sukkorneq inooriaaserlu pillugit suliniutinut nukittorsaaniarpoq. Immersukkatit eqqartulaassavarput ilaa. Novo Fonden har også mulighed for at gå ind og understøtte nogle af de Nunaqarfiit angorusutagut pillugit Novo Fondenip ikiorsinnaavaatigut taamaalilluni nunaqarfinni sullissinerput pitsanngorsarsinnaavarput. Ilimagissavat arlaleriarlugu uattulaarikkit ilaa. Nuna tamakkerlugu sukkorneq inooriaaserlu pillugit sullissisalernissami aningaasartuutissat qanoq takorluugaanersut suli naatsorsorneqarsimanngitsoq pisortaq nassuiaavoq. Aningaasalli millionit marlunnik kisitsisitallit atorneqartariaqassasut Novo aningaasaateqarfimmi suliniuteqarnermut pisortap Jannik Hilstedip KNR-imut oqaatigaa. Suu, taanna qilluaanariarakkit. Nunaqarfimmiut qarasaasiatigut tassa telemedicini atorlugu sullinneqartassasut pilersaarutaavoq. Jamen, altså, det er simpelthen vigtigt med noget telemedicin. Telemedicin ilinniarnerlu pingaarutilerujussuupput. Nunaqarfinni sullissineq qaffasinnerulersissinnaavarput ilisimasaqarfigilerlugillu. Ja, kusanaq. Illillu. Suliniutaasup piviusunngortinnissaanut pilersaarut suliarineqaleruttorpoq. Piareerpallu Naalakkersuisunit aningaasaateqarfimmiillu akuerineqaqqaassaaq 2020-milu pisussatut naatsorsuutigineqarpoq. Inuit Ataqatigiit siulittaasussaminnik arfininngorpat decembarip aallaqqaataani qinersilerpata KNR2-mit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Tamannalu partiinik immikkoortitsinerusoq partiinillu assigiinngisitsinerusoq Demokraatineersup Randi V. Evaldsenip isornartorsiorpaa. Nunatsinni partiini arfineq-marluusuni siulittaasumik qinersisoqassatillugu ilaat kisimik KNR-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartarput. Tamannalu Demokraatinit isornartorsiorneqarpoq. Isumaqarpunga periarfissaasariaqartut assigiimmik partiit ataasiakkaarnagit KNR-ikkut nittarsaallugit kisianni assigiimmik periarfissaqartitsineq. Siumumi siulittaasussamik siorna qinersisoqarmat KNR-ip toqqaannartumik aallakaatippaa. Inuit Ataqatigiillu siulittaasumut arfininngorpat qinersinissaat aamma aallakaatinneqassaaq. Demokraatit juunimi ataatsimeersuarmata siulittaasussamik aamma qinersisoqarpoq, tamannali tusagassiuutinit malinnaavigineqanngilaq. Soorlu marluk kisimik aallakaatinneqassappat arfineq-marluunngitsut. Isornartorsiuinerlu tamanna KNR-ip pisortaata ilisarisinnaavaa. Aap, tassa eqqorpoq, kisianni tassa massakkut aalajangiivugut siunissami taamaattoqaraangat. Taava tassa aallakaatitsisalerniarluta qinersisoqaraangat taamatut partiini taarseraattoqarpat, pisoqarpat, ataatsimeersuartoqarpat. Akuuffigisarniarlugit imaluunniit inuiaqatigiit oqalliseqataanissaat annertunerusoq anguniarlugu. KNR-ili sunik tusagassiuussanerluni allamit sunnerneqarani aalajangiisinnaassuseqartoq pisortap erseqqissarpaa. Uani soorunami tusagassiorfiit namminneq aalajangertussaavaat, aamma aaqqissuisoqarfiit aalajangertussaavaat suna imaritinneqassanersoq. Kisianni politikkikkut oqallinneq nuna tamaat siammasissumik ingerlateqqissagutsigu. Sapinngisamillu aamma apeqqusersinnaasagutsigit. Allatut ajornaqaaq aamma akuusariaqarpugut, akuunerusariaqarpugut. Taamaammat taanna siunertaavoq. Demokraatinit Inatsisartuni ilaasortap partiit suuneri apeqqutaatinnagit assigiimmik pineqarnissamik ujartuivoq. Apeqqutigivara immaqa uani annertunerpaamik politikkikkut KNR-ikkut aallakaatitsinerusalertoqalernersoq aammalu partiit assigiimmik periarfissinneqassanersoq tassani. Apeqqummullu tassunga pisortaq ima akivoq. Anguniarparput assigiimmik partiit tamaasa angisuujuppat mikippataluunniit. Imaluunniit qanoq qinikkat taakkunaninngaanniit aggersut ikippat amerlappat apeqqutaatinnagit aamma taakku oqariartuutaat apuuttarnissaat. Kronprinsparrets sociale pris 2018 går til Foreningen Grønlandske Børn. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat kunngissap nuliatalu suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiuttagaanik 500.000 koruuninik aningaasartalimmik arfininngormat novembarip 24-ani nersornaaserneqarpoq. Tamanna peqatigiiffiup Nuummi qitiusumik allaffeqarfianeersut nuannaarutigaat. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa allaffeqarfianeersut Qaqortumi meeqqanut sullissisunut suliniutigisaminnut suleqatissarsiutigalutik pikkorissartitseqqammerput. Sulisuulluni taavalu kajumissutsiminnik sulisugut immaqaluunniit siulersuisugut taakkua assut nuannaaruteqaat aamma uagut tulluusimaaruteqarput nersornaammik tunisilluta. Tillykke med prisen. Danmarkip naalagaaffiani suliniuteqarluarsimasunut kunngissap nuliatalu aningaaserivipput Bikuben suleqatigalugu aningaasaateqarfiat suliniuteqarluarsimasunut ukiumoortumik nersornaasiisarpoq. Inunnik isumaginninnermi suliniuteqarluarsimasutut peqatigiiffik Kalaallit Meerartaat Aalborg Kulturcenterimi nersornaaserneqarmata DR-ip toqqaannartumik aallakaatippaa. Peqatigiiffiup generalsekretæria Puk Dreiby oqalugiaataa kalaallisuunngortinneqarpoq. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaanni ullut tamaasa meeqqat kalaallit, Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu ajornartorsiutit imaannaanngitsut qanimut inooqatigigaat naapittarpagut. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa allaffeqarfimmiuisa nersornaaserneqarnertik nukissaminnik nutaanik aallerfigalugu misigisimapput. Soorunami nukissanik tuniseqqittutut misiginarpoq. Akuerineqartutut soorlu misigineqarami kunngikkunni malugineqarpugut aamma suliniutigut annertuut taakkua soorlu maluginiarsimagakkit nutsilerit. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa suliniutaat ukiorpaaluit ingerlanerani ingerlanneqartarput. Soorlu sapiik eqqarsaatigissagutsigu ukiut qulit taanna missaani ingerlannikuuarput. Taavalu ingerlatiinnassallugu. Naammassinavianngilaq meeqqat tamarmik 9. 10. klassertartussaammata. Nersornaat 500.000 koruuninik aningaasartaqarami taakkua atorfissaqassaqisut peqatigiiffiup allaffeqarfiani pisortaasup naatsorsuutigaa. Suliniutit aallartissagutsigit naatsorsuutigisarparput ukiorparparpassuit atassasut. Taamaammat aamma ukua aningaasarparpassuit tunniunneqartut siulersuisut sammeqqaassavaat sunaana suliniutigissagipput tulliani aallartisarsinnaallugu taakku aningaasat ikiortigalugit. Ataaserli qularutigineqanngilaq. Soorunami suliniutitsinnut meeqqanut piginnaasaanut pisinnaatitaaffianut sullitatsinnut atorneqarumaarput. Uuma alla. Meeqqat atuarfiini angusarissaarnerunissaq anguniarlugu suliniut SAPIIK peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa massakkut ingerlappaat, kiisalu meeqqat atugarliuteqartut inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortinneqarsimagaangata meeqqat inersimasumik ikorfartorteqartarnissaat aqqutissiuunniarlugu suleqatissarsiortoqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatigut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.